Teile võib tunduda, et selle video kvaliteet on halb. See on tegelikult vaatenurga küsimus. Kellele halb, kellele hea? Loodusele ja keskkonnale tegelikult hea. Sest et kui me liigume sellesse kõige paremasse kvaliteeti ja teeme 4K video, siis see on 40 korda suurema jalajäljega kui see halva kvaliteediga video. Loomulikult on ka vahepealset varianti, tõstame natukene kvaliteeti, liigume siia 480 peale näiteks, see on siis nüüd 16 korda väiksem jalajälg kui 4K videol. Ja näete, see juba mobiilist vaadates ei ole enam nii hull, telekast vaadates võibolla siiski on, aga ühesõnaga, mida ma sellega öelda tahan, on see, et loomulikult me ei pea liikuma tagasi puu otsa kiviaega ja sävrulist pilti üksel näitama ja laste videoid tegema väga halva kvaliteediga niimoodi, et 30-40 aasta pärast ei ole sellest enam suurt rõõmu. Muidugi mitte, aga lihtsalt, et me oleksime teadlikud, et mida parema kvaliteediga asju, me striimime, voog edastame, mida parema kvaliteediga fotosid me hoiame pilves, seda tegelikult rängem jalajälg kogu planeedile. Ja mis asi on üldse pilv? See ei ole see Navitrolla pilv, mis on ilus, pehme ja vahepeal kaob kuhugi ära. See päris pilv on tegelikult suur serveripark, mis loomulikult kuumendab kogu atmosfääri. Nii et kui me räägime digiprügi koristamisest, siis siin on otsene seos kliimasoojenemise peatamisega. Ja oleme päris ausad, meil kõigil on vaja pidurdada kliimasoojenemist. Näiteks täna on 4% kõikidest maailmas tekivatest heitkogustest seotud internetiga. 5 aasta pärast on see juba 8%. Et miks me sellest räägime? Miks me näitame, et vahepeal video on näite sellise kvaliteediga või sellise kvaliteediga ja siin võib vahe olla mitukümmend korda? See on sellepärast, et me mõtleksime selle peale ja et me teadvustaksime. Iga meie samm, iga meie klikk tegelikult on oluline ja muudab maailma. Nii siis, maailmakoristus ja Telia koos kutsuvad sind 29. jaanuaril aastal 2021 digikoristuspäevale. Tule, tee kas või nii natukene ja sellega juba päästab maailma.